Hello, jan hi chun, jan a chun Colonel Sapa sermon jou toh, Kila magazine ho ana boipi ji pa. I sopi u Sir Mangneo Touthang amani hi ana kiboi hon in. Hiche kah a hin i Sapa u U Mon, ama jong chun ngah ati pou na ti tan, cha hin mi tampi in kei jong request in bol uvin, hin tem kit no ngah sah pou hite, jom pai pai hen ti khun hin sei uvin na. Hiche ho hi ka gel a ahile, kei nangma hi ka it in, ajeh chu mi mantam tam, na nam sunga mi ching tah tah ho jong thu hin doh ji le mi lham mi ngol hon jong het lou ding tampi jong. Het dinga pha tah tah, het lou tampi ka tina joh hi jong akihe ji in na. Chuche hin ama hi ajom pai pai ding ka dei in, chujongle, jan hi jong chu ken ana kiboi in ho social media a hung than doh hi. Tujan chu ka imu thei pon hile, jan lang sanga bou hi ka hin mudoh ahi in. Jeh chun peh peh na chu number hin tah doh chu video call ka bol a ahile, hin la jet jeng in. Kana neisa ahi in, kana ki save to han sa ahi in. Cha Mangneo, U Mangneo Touthang hi na he pa ti da, u ti dam ka he pon. Ka kihou hon in ahile ama jong chun, ka tam a ahile, ei gi e ti a la kha ahi e. Akina thei jong hi hon poi ti na sei in hi chun. Ken jong, mi sap khat hi a, upa lhingset khat hi a, nang ti a chu mi na tam le koi ba lungdam da ham. I lunghan na um a ahi jongle, i lunghan na ho, i poina bou chu mi ho de hin, ti a chu mi tam lou de. Eiho, ei mite hin, kamjum mo agut behseh uvin chu Christian hi nau ti kitoh poi ti chun kana donbut in. Jongle aman, Nu Agin Baite, Sir Nu Agin Baite, kimat na ho jong ama talk show a kon gamtin ti hong asei in na, ana post ho status ho ana mu diu hin chong chu letter khat jong hung kit in chu jong chu hilou louva, Sir Mangneo hin asei dan, asei kit uvin na. Letter ho na mu diu hin ipi hile, kong sermon hin angah lou ding in ka dei in, jom kit le ka dei in, hiche hi, tua Mangneo Touthang in jong akina thei hi hon poi na ti pe in jom kit hen. Ka kidai hon ham ka ti ahile ti a chu serious an la hi ti langin asei in ipi hile. Ka dei pen chu pao khat tho jong ihi uvin, kina hon sangin kihou cham hon in lang, na bol ngai ngai hon kibol hon in tia chu ken jong temna ka hin nei kit na hon, nei hi hon e nangni chu. Sensitive issue kiti ho. Jia la kimatna thei. Government intelligence in Kuki te chungchang thu ho amatdoh na thei ding thu ho in UPF KNO lamkai kiti ho. Ahilou a le KNAB kiti ho, TDA lamkai kiti ho, thingnoi lamkai ho, interview bol ti ho hi bol hi o. Hiche ho jeh hin i thu tampi akihedoh in. Masanga Leimata lang issue jia la kiman ahung doh pa thu jeh in gamtin thu asuh in, janlhah in, Kingpi Nango, Nu Agin Baite, ama kiman in ihuhdoh jou tapouve. Tuhin, Tulihal Airport na konin Guwahati alhut uvin. Ihuh jou tapouve. Itobang thu hoi ting le, talk show mo bol bol hih uvin tia chu, lunggel khat kasei le. Hiche kasei ho chu adihlou ahi a, hijongle. Aman hilchetna nei nang, Mangneo sei chu hiti joh ahi, adih poi. Ahet khel ahi tile chun kho ha. Inbox a nang kan dai tabang a chu kaga dai jeh a aman anop nop kisei kit nang kanop nop kisei a. Natil kala de he, nabung bua kakhai ding he kati le. Hiche chu ei gi ati cha. Kangah tai ti, kangah tai ti nang jong mi pa lhingset te ana hou le mi lunghang nge hi do. Ma entertainment bol ni la hilou va. Ei gi ati chu la. Entertainment bol mi la hilou va. Kei chun na video khat tou nasem ma gin mo ma chu kahisa ngam hi chu hi a chu. Kei chun na number hi kana neisa nau na nei kisave tuan, status song na vet. Kei chun number hung kitahdoh intin, koi beh sei un na ngai ga kul nge kati le, ka text le ka neisa nang number chu nahi ana. Ka lungdong ahi social media a thang jeng ana he nam na i khat ton hon. Thang ata, ama thang an ta bol chu me. Gi van ki gi lou va, i gi ta, ka lim te ni a post le la bang si su na. DP ana koi hi, dan hi thingnoi lamkai ni khat to hai. Ken la magazine na bol ji bou ham kati. Gala pat na chu. Volunteer thingnoi tia kipang ta. Gal nam gal jeh a na. Oh. Nam gal ma pasal in ipi kibol dam. Gal a kipan lou da. Kanu ijeh sot lai a mit nei ha het masanga Thadou le Kuki tha an ha kinel ji hona. Tua na thusei ding dan, na thusut ding kan edit pi ji chela. Video call a. Video call a chu sot lai ta chu mi het hi kahi masang pe, mi ha het masang pe ta an ha. Iva ha ve le hung kinel so jap jap ji hon in tin. Mi het dinga khu nan sut ji a. Thadou pau chu di ji lou ya, hiti tin suno ta edit kan bol. Hilou chu spelling ho na mistake ji ahi chu, tham na. Kei chu phut bo gam tin ka bol ji a chu phot lou chang lou lou va na ken post to ji. Lian hin sei ti bo ka kihet doh ji chu di lou hong chu. Ka ga a kicheck le na hi ka ba ji. Tua ka mistake check ding ji e. Ka typing a le na tham kei sei banga chu mi lung de hat gam tin ho ka hi lou ji a chu. Ani hi jeng ji a chu ta na che khil khil jeng ji. Hoiya na um u ta tua hi? Tua in a ko. Mangneo Touthang ni ka save in tin number khat pa hi khatvei ni guitar hin pi a sleeping with mobile phone te hin sa pi hona ma chu ni ngap ngap ham kati le video call kin bol le nang jo. Nang jo na na hi. Facebook a chun post ta. Mangneo le Salmon. Akihe khel ni an ne, akina thei ni an poi. Nam ngailu chi ni an ne. Khat nin jong nam, khat pan jong nam ngailutna jal a sei, khat nin jong asei hin na kihet khel han ahi. Kin han hi in, in ang sei ta. Post ta. Kin sei ne ta. Kin han hi in, akin a po e. Salmangneo vin jong asei chu. Nama dinga pha ding ham ta asei hin, Salmon in ana het khel ahin. Na thei ni an poi, tin na. Ta hoiya na um, ta hoiya na um hita mo nga nang? Ha? Ta hoilai a na um hitam? Ka kho va ka um hi tu pan na. Hoitai na kho chu hoilai tai? Saikul lang. Oh. Oh. Koi be Sam kiti chu nang na ni hi kei chun, video ham khat gihna mong mong a na sem khat to ka hi sa in tin. Mi koma i lo lo sei hai ga, kati a ga thum dik po kati na message a bo na kiho se to han dan chu na, na kigih to han dan chu na. Na ma cham lo pi chu. Numei banga, khobang si su khula. Nang jong mi phalhing set khat tia na tam chu, mi angol, na asa lou na ho chu mi lung na hi do na tam jeng pi ta. Han ho jum mo ho, hei mi hon gut behseh va ka dei lou hi ken. Ei ti chu to entertainment bol na, kingol sa acting gam tin kibol ho chu min ta anop lei ho thei ama ho. Phalasila colonial sap gam tin hi a te ana ho le mi lung na nge hi do. A point na chu na sei in la. A point na chu na sei ding, na ho di ya, na lung na dei lou na point chu nang to lou a jang te a na ho ding chu. Nal mo vang, nal mo a chu. Chu ho hi, nang le le ni hi po. Social media a hi, ei ho, i speaking pau khat tho ho hi, ni gut na chu ham jum mo ki tho hi, kinga thei leu hen ka dei chu. Chu vang hi bol jom se i va hi. Pathen nong i pan ki nom hi ve tau. Christian chate ham dan te ki to lou chu jum mo sei ki tho hi na. I lunghan le deimo le mihem khat deimo na point na bou ho di chu. Pi Niamcha jong cha deimo neo cha i Deputy CM hin tu a chu. A deimo na point na chun sam leu kho lou chu. Uicha po kiluhsah tang gam tin iti ho chu va le ta chu Christian te ham na dinga na. Popular go pha jop chu a deilou leu, deilou na ho thu sei leu boi lou chu. Dang dang ti hong chu boi lou di na chu na. Vanga chu ham chu mo behseh ho ji ho mel se ka sa chu kei. A chu va. Nge, nge, nge. Jinglang le kihou kit nai te a. Oh, hile, mangpha tan. Ada mangpha. Muntina um, nam mipite ho, tuni hiche video kahin sem hi, achaina le a last na, a last final na ding jong hitan, mabana video kahin nung sem talou ding hin, kihethem utin, inam sung hi, itobangin sempha in semhoi nom jong leu hen, thalchoi lang ho, meichang toh mi vetkop pai u toh, ipi ipi toh thil chom chom, propaganda chom chom apan jiuvin, Itobangin nampi semphat ding, ahi ding dola, mipite deina banga aduda kiti jongle hi thil tamtah, asante seidan hile, huithu tamtah kijel lut ta jeh in, kei jong maban chal lou phot ding kahitan, hinla nam mipite koma kahetsah nom chu, tuchung Mangneo Touthang viral video a pat jong ahi dehset in, ichan ham khat in gina hi nei in, kathusim lou ahin hinla, adang dang tamtah, additions and subtraction and multiplication ti ho ipi ipi ho um jeh in, anom thei louna khat ahung um tan. Originally Zo tribe kahin, Thadou speaking chu kana hi pon hinla, class 11, 12 a Thadou Kuki kana la in, letter mark kana mu in, aduda tamtah um in hin, kei Indian Army kana pan lai in jong May 3, 2023 a boina hung um in jong, ka inkote akitongkha, athi abang khatcha umlou, ka in ka lou khatcha kihal kha umlou, ka kho chu safe and sound, abit abit hijongle, nam ka ngailut jeh in muntina nam mipite kana kithopi in, ka seikha na jong um in, ka seilou tamtah jong um in, adeh in Saikul lang, Lhanggimlei langa Samsau ho le VV ho ahinna kana huhdoh tamtah um in, Gorkha Rifles kahina jeh in, Gorkha Rifles a um ho a pat a, ka junior te, ka melhetpi te a pat jong tamtah, thilbol tamtah ina nei uvin, tuchung hiche YouTube kahin bol a pat in jong, kei gel dan in mipite la dinga public awakening, mipite khahlona khat hiding ham tin ka gel in, hinla kei gel tobang ahung hi tapon, ahilou chan gei in kihousetna le thil chom chom dang ahung um tan, ahilou chan a dinga mi kihou teng le pon ana um jeh in, Thadou pao kahin man jong hi atamjo ten ihet thei u hin, Thadou speaking atamjo, abana non Thadou speaking hon jong Thadou pao ahet thei u ti jeh hi, mipi jouse hin hiche YouTube channel chung jona i thusei ho, i lasei ho ahet thei na ding hung kimang thu hin, pao kineisah tamtah in jong hin kol uvin, na pao jong hilou ipi jeh a duda ti ho ahung um tan. Mihem hina dol a hin ponnatna le lhasetna tamtah akinei jeh in, adang hi hasei tang katin, hinla YouTube channel kahin patna tuni chan a hung che lha, lha sagi hung val ta, lha get lang hung nai ta, hitoh kilhon in kum khat lhinglou in, kum khat lhinglou in guilhung lou lungsetna ti tobang in hai phot tau tin, maban in Thadou speaking, actual pure Thadou speaking a pat in hitobang YouTube channel hung um teng le ana support uvin lang, adang dang tua originally Thadou speaking ho ana support uvin lang, ana kitoh del tauvin ti hi kahin seinom hin tin, adang tuni chan in record sa video 10 val tobang kanei in, hicho hi lha lou a kahin koi lou ding, kahin lha ding hinla comments chu kahin off ding hin, ana hethem u tin, tulha May lha kichai toh kilhon a hi YouTube channel aban kahin continue lou ding, aban kahin bol jom lou ding ahitai ti hi mipite koma kahin hetsah nom hin tin, Mangneo Touthang in jong aban ana kihet in tin, phone le WhatsApp message aduda kigin ho imacha in kasim poi. Na chungthu kahin lel teng le na thu jou lou ding ahi ti hi kasei nom in, adang dang thil tamtah um in, hicho hi keima personal life in koi jeng u tin, tuni a pat na hi YouTube channel kahin continue nom lou ding ahitan, aumsa ho hi alhingset a kahin lha ding hinla comment section kahin off ding ahi. Mabana gam le nam khantouna dinga meithal a hing kivaihom diu phot hin tin, mipiten khahlona hin nei uva, ichan ham khat a hing khahlo teng u le ipi ham hung um thei ti hi igel mai diu hitante ti hi kahin sei toh kilhon in, muntina um nam mipite ho jouse chibai le mangpha le nabon un ana damsel tauvin.